pheingarumkhavai sāsa. Hunnakha Varewui sokhami posa. Leikashiya Varivara, morei kaphunga narao ina kathara pulpit hili nganinglaga, nawui tui pheingarumkida ngarānhaira. Nawui ngachonkhami mangā eina ithum saikorawui vang sokhami atam akha ngasāngasakmilu da Jishu ming singda seihā sāi. Amen. Mikahai topic hi lu ningyāng khaunga mibingwui alungli chingri hairanu kajina. Verse hili The Angel's Song, kazingraobingwui laa dala hoi. Laa hi Vareli masot khami laana, kha laa khangatei mathāla, mi kaja mi akhamangna solo kasā maningmana. Kha hakkhamahā kazingramwui kazingraobingna kasā, ngatangkhami kala huikhamiwui ringkaphā khamathān khamayonwui laana, kala hi mikumo, okathui mikumobingli vaokhamalanna. Laa hi akhum khani sāda khaishokpai. Khare tuizāli Varena, Varewui tekhamatei apongli matuiya. Kakhane tuizāli okathuili chingri kahaiwui apongli matui. Hithāda sāda tuizā khani hi, akhum khani hi, avava eina ngapheingarumsa. Rimeikapta tuizā khare hili chuimeikap kaja Vareli tekmateiranu kajina. Varewui tekhamatei chi kathālāk khala? Kayākha tekmatei haoda chuimeikap kaja chi haokhala? Mikumo kala kachikathā khikhana tekmateimeikap kaja chili tekhamatei ngarumsangluipairala kajila ithum ngahānyangsa. Khipākhana Varewui tekhamatei chuikhamatei chili mataisangkhavai, ngarumsangkhavai maleiluimana. Chieina awui tekhamateili chān tamkhavai maleiluimana. Hāngsa jiakha superlative degree. Superlative kaji, meikap, meithui kaji tuinap or degree. Ithumwui tui matuili shimchin chi Varewui tekhamatei. Chuimeikap kaja, hakmeikap kaja, hormeikap kaja, hingmeikap kaja, hakkhamahā pangshapla, ali lāngda makhalei, sāshap pangshap chilala alāk. Hi Varewui tekhamatei. Romenao kala Greeknaobingna Zeus li chuimeikap kajina da khuiya. Maramva Zeus hi Rome wui chuimeikap kaja kaphungwui athumwui varena. Chieina Zeus li athumna kazingramwui Proho kala varena da khui. Laa kashong Jihudibingna kathāda khuikhala? Jews bingnava chuimeikap kaja kaji hi Varivarali mataimeikap kaja aming sāda shichinna. Hāngda khalei Varivara hi Romenao kala Greeknaobingwui Zeus li kahāng maningmana. Kha kharinga Bible li kapikahai kharinga Varivara chili kahāngna. Jews bingna Varewui ming chithāda chepchinlāk eina, kala ngachinlāk eina shichin. Chieina Proho kala chuimeikap kaji da Varivarāwui aming chithāda shichin. Hina phaptākhangasakva, chuimeikap kajiya kaji hi Vareli shikachinna title, mingpho, kala place, apam, kajiya kazingramli khamunga Varivarā chuimeikap kajiya chili kahāngna. Ara kazingraobingna kasā laa chi khila kasā laa khala jilaga, athumna Varewui khamahā kala tekhamatei chi phongshir eina, khokharum otsak eina kasāna. Aja Christmas atam hili chihonkam eina, kazingraobingna kasā chihonkam eina, ithumla Varewui tekhamatei kala hakkhamahā hi aja Christmas li khokharum eina, seihā kasā eina, kala ithumwui shimkhur rin, kala yarui rin, langmeida shitkasangabingli okthui kharumwui kharing kharak apong eina phongshok ranlāka. Ara laakhum kakhane chili mai ngareivāmishitsa. Laakhum kakhane, stanza kakhane chili kathāda kapi khala jiakha, kala okathuili ana ningyāng khaunga, mibingwui alungli chingri hairanu kaji. Kala okathuili ana ningyāng khaunga, mibingwui alungli chingri hairanu kaji. Chingri hairanu kaji hi okathuili ka mikumoli chingri hairanu kajila khala kaji hila mataiya. Atam chitharan, Jishu kapharā atam chitharan, Rome sorkar chingri kahai maleisāmana. Jihudinaobingla Rome sorkarwui azingli okthuihaoda, Rome sorkarli mamayāmada khangasunga atamna. Chithāda sāda chingri kahai maleisāmana. Point number one. Number two li, atam chitharan Israel ngalei kathāda leisā khala? Mahai kathembingna Jihudibingwui pharākahai awunga chi kali leikhala da Matthew chapter 2 verse 2 eina 3 li ngathing kharā chi ithum rimeikapta chipai pāngarumsa. Matthew chapter 2 verse 2 eina 3. Pharākahaiya Jihudiwuibingwui awunga chi kali leikhala? Kaja ithumna awui sirā zingso shong theihaida ali khorumkhavai kharāna. Herod awungana tui chi shālaga ning kashaklāk haowa, kala Jerusalemli khalei mibing saikoranala chithāhaowa. Hina. Mahai kathembingna Jihudibingwui pharākahaiya awunga chi kali leikhala da ngathing kharā chitharan, awunga Herod kala Jerusalemwui mibing machingrirarmana. Aruila Matthew chapter 2 verse 16 li, chiwui thili mahai kathembingna ali awor sākahaina da kathei eina Herod malungvātlāk haowa. Chieina Bethlehemli kala chiwui ruinganaili khalei naomayara kum 2 kākahai kala chiwui azingli khalei saikorali shaothatkhavai hukum mida shaothatser haowa. Kashok otshot hi ana mahai kathembingwui eina ngahānshingkakhui atam chiwui eina shānkhuilaga kasāna. Hithāda sāda Herod awungana Bethlehemwui naomayara zingkum 2 kala chiwui azing katongali shaothatmi kahai, hina maram sāda khananglāk kahai, sifulāk kahai atam ngasāsai. Chithāda sāda atam chitharan chingri kahai maleisāmana. Aruila, aja okthotli kathāda leimameiluili kaji manā yangsi kaja, atam chitharanwui Israel ngalei chingri kahai maleisāmana kaji tākam eina, aja thotwui Israel ngalei kala ali khongnaida khalei ngaleibingwui chānpao manā yangakha chingri kahai maleimana. Rot marāklāk eina leida khaleina. Ngaraichāda ithumna okthuida khalei India kala China, India eina Pakistan, thang kachida khon kazā, pakhangapao, khararchan raikhon raikhap shālaga chingri kahai maleila okthuida lei. Chimang maningmana, Naga eina India. Chili langmeida Naga ngasengsengda, Naga eina Naga chingri kahai malei, leida khalei okathui. Mataimeikapta aruiruiwui atam hili pheisinlaga matuisa jisi kaja, kazāt kashi pandemic hina maram sāda ithumli khangachee khangacham atam ngasāngasakda lei. COVID-19 suitāmamān haira da ithum kathara church li kazip atam samphangphok haira. Kha khanangmeilui kaji chānpao makhalei maningmana. Thuikahai December wui first week, second week atamli, United Kingdom kaji England li coronavirus wui akha mutate sāhaira, kala hina khangachāwui coronavirus wui khangayaoli 70 shida matailaga ngayaoki kaji, ngayaophok haira kaji chānpao. Chiwui vang eina UK li, chi England li vākhavai kala ungkhavai flight katonga ngasāmhaira, ban sāhaira. Chi India li date 22 li order shoka. 23 li effect sāki kajina, kha 22 thang 226, ina mangmeisākha, passengers kala crews zanglaga, UK wui eina khaunga flight akhali mi phangā, India wui mi phangā, kathara coronavirus wui kazāt lapai eina khamong positive samphanghaowa. Athumwui sample, aja rāshungda ithum iramnaobing sample, COVID-19 wui sample khuilaga ramli ungkazang tarākha leihaira. Khipākhawui test sample chuikhameiya kala sakmeida experiment sākhavai khuithuikahai maleiranga. Kha hāngda khalei, aruiwui mi phangā chiwui sample chiva, test sample chiva chili matanghaimana. Chuikhameiya kala sakmeida study sākhavai da khuithuihaira. Kathara coronavirus wui kazangli ka mazangmakhala kaji ithum report ngaraida lei. India li state thiyākhawui ngachaili Manipur wui state hinava SOP athishurda 20 hours, sorry, 20% kaziphaira da Christmas season wui vang consideration sāmi. Kha Christian naobing Christmas season wui vang da latluishitda, consider sāluishitlaga 50% kasei sangkhamiwui vang, aya zimiksho, ishiwui yāshingwui chairman kala COVID-19 Surveillance and Control Board wui convener na tang kachidawuili vālaga church alungli kakazip pāliva open space li 50% kazip kapai pa chi sāhaosa chi announcement khami eina ngasoda ithum mayonda leikhala ko. Kha state kaikhali 23 December eina haophoklaga 2nd January eina tangda Christmas kala New Year ngarumlaga night curfew haimi kahaina. Mathang mathang yur rārāda. Da i COVID-19 wui chānpao shimei kathāda kahāng eina ngasoda, okathui hi chingri kahai maleimana kaji chi proof sāngai. Chithākha, kazingraobingna laa kasā chingri kahai chiya kali lei, kala khili kahānglāk khala? Okathuiwui chingri kahaili kahāng maningsāmana. Kha manglāwui chingri kahaili kahāng sāsai. Akhon kakhane chi ithum pāluishitsa. Kala okathuili ana ningyāng khaunga mibingwui alungli chingri hairanu kaji. Hiwui athishurda mi saikorali chingri kahai hi mangashit haimana. Mi saikorali chingri kahai hi mangashit haimana kaji phaptākhui ngasak. Kha Varivarana ningyāng khaunga mibing mangli khangashitna da phaptākhui ngasak. Chithākha Varivarana ningyāng khaungabing chiya khipā long do kaji tharan, athum chiya kapangkhui kahaibing, Varivarana kapangkhui kahaibing chiya Jishuwui kathi, awui ringluishit kahai, kala answer chi jimarala? Maningmana, chimang maningmana. Kha ava ngashit kahai Davidwui thara huikhamiya Proho Khristana kala Messiah. Ngashit kahai Davidwui thara huikhamiya Proho Khrista kala Messiah. Thukmeida machukakha, chithāda ningli leingasak khangaiwui vang thāda latluida hāngshokluishit kaji. Jishu pharākahaina kazingramli kathāhaodo kaji hila shikha manaisa. Kazingraobingna chuimeikap kaje Vareli tekmateiranu da laa sālaga Vareli, number one, Vareli ngasotmiya. Number two, awui ming tekmatei ngasaka. Number three, Vareli khayāmiya. Chithāda sāda huikhame Jishu kapharā hina kazingraobingli Varivarāwui tekhamatei kala hakkhamahā chi theingasakluishit. Laa kashong, huikhame Jishu kapharā eina okathuili kathālui. Okathuili kathālui kaji tharan ithum yaokahomabingli machukyangsa. Bethlehem ngalemli yaobingli hompida leikasāna. Athumwui mangāli kazingramwui rao akha rāda Varewui tekhamatei hingpit kahai china athumli kuimareida horkahai chitharan athum ngacheelāk haowa. Kha kazingrao china athumli Luke chapter 2 verse 10 eina 11 li hithāda hānga. Chieina athumli kazingrao china hānga, mangacheealu, kaja yanglu, mi saikorawui vang ringphākhailāk kahai pao khamathā ina nathumli khuirākhamina. Aja Davidwui keinungli nathumwui vang huikhame akha pharāhaira, ava Proho Khristana. Kazingrao china Marywui huikhamiya rāpharāhaira machimana. Kha nathumwui vang pharāmihaira kaji arui ithumna pānghai chiva athishurda. Khongsaili chipet kahai nao chi athumwui huikhamiyana. Athumwui yaoshangwui eina kapangshoklaga, chikat khavai kapangshoklaga leida khalei yaonaobing thāda, Jishu Khrista hi Varivarāwui yaonao sāda rāpharākhamina. Mataimeikapta huikhamiya Jishu Khrista okathuili rāda pharā hina khi theikhui ngasakkhala? Zingkum kachida Christmas mayonna. Khamayon kachivali i Phalinao, kala Phali Ngarumphung Baptist Church wui yaonao saikora kachangkhat Jishu Khrista rākapharāwui eina theikakhui khamashung chi leichinglākla kum kachida kaji hi challenge sāngai. Chieina mataimeikapta huikhamiya Jishu Khrista rākapharā hina khi theikhui ngasakkhala kaji hi yaokahomabingwui eina compare sāpai. Yaokahomabing hi Varena kapangkhui kahai ningyāng khaungabing china da khuipai. Chieina Varewui ningyāng khaung hiya lan einala, pangshap einala, wortam thangmet einala, kala kachuiya mirin lifestyle chi einala samphang kapai or ngatānkhui kapai maninglākmana. Kha khanema ichamcham kahai yaokahomabingli Varena thāda lumashan khamiwui lemmet chili khaleina. Hithāda kupsangngaiya. Luke chapter 2 verse 14, chuimeikap kaje Vareli tekmateiranu, kala Kala ana ning, okathuili ana ningyāng khaunga mibingwui alungli chingri hairanu kaji kazingraobingwui laa hi ithumwui laa mangasāda leikhala kaji kapeo hingse. Kakhaneli, Jishu Khrista ithumwui huikhamiya rākapharā hina ithumli Varewui hakkhamahā kala tekhamatei theishing kakhui leingasak hairala kaji hi ngahānngarokse. Kakathumali, huikhamiya pharāhaoda ithumwui mirinla yaokahomabing thāda kapangkhui kahaiya Varena ningyāng khaunga mibing sāda Varivarāwui chingri kahai, ana thāda lumashan khami kala awui sokhami samphang kakhuiya Christmas mangasāda leikhala 2020 Christmas hi kajila ngahānngarokse. Varewui ningyāng khaunga kapangkhui kahaiya mi avāva ngasākhavai kazingraobingwui laa, athumna kasā laa hi ithumna wuklung eina kala manglā eina sāserkhavai sālākse. Saikorali ningkashi eina ngasoda 2020 Christmas chingri kahai kala sokhami ngasāranu. Amen.